en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Bajo el manto protector de la Santísima Virgen María y asegurado por la poderosa intercesión de nuestro querido Padre San Benito Abad, me humillo hoy no con un corazón lleno de rencor, sino con un alma que clama por la justicia divina y por el orden santo que el Creador estableció en todo lo existente. Acudo a ti, Señor, Dios mío, omnipotente y eterno, Alfa y Omega, principio y fin de toda creación. Invoco tu presencia, Jesucristo, Hijo del Dios vivo, Verbo encarnado, que por amor a nosotros entraste en nuestra carne, sufriste, fuiste crucificado, moriste y fuiste sepultado, y resucitaste al tercer día, para ofrecernos la vida eterna. Me dirijo a ti, Espíritu Santo, Paráclito divino, llama purificadora y luz de las almas, que procedes del Padre y del Hijo, y con ellos recibes adoración y gloria iguales. Me presento ante tu santa presencia, Trinidad Santísima, como tu siervo, tu Hijo y tu soldado. Reconozco mi indignidad ante tus dones, pero confío plenamente en tu misericordia sin límites. Al reconocer mis faltas, mis pecados y mis flaquezas, suplico perdón por cada pensamiento impuro, toda palabra vana y cada acto contrario a tu santa voluntad. Señor, límpiame con la sangre preciosa de tu Hijo Jesucristo. Espíritu Santo, purifícame con el fuego ardiente de tu amor. Padre Celestial, restáurame a la imagen y semejanza con la que me formaste. Que mi corazón sea un santuario digno para ti, mi mente conserve claridad y fortaleza, y mi espíritu se convierta en un escudo invencible contra toda maldad. Hoy alzo mi voz y mi corazón para invocar la ayuda especial de tu siervo fiel, el glorioso patriarca San Benito, patrono de la buena muerte, terror de los demonios, amparo de los afligidos y modelo de toda virtud. Oh Santo San Benito, que desde el cielo atiendes las tribulaciones de quienes acudimos a tu patrocinio, te suplico que atiendas esta humilde y sincera oración. Tú, que venciste al demonio en todas sus formas, que al trazar la señal de la Santa Cruz disipabas engaños, rompías ataduras y neutralizabas venenos, te imploro que seas mi defensor y protector en esta batalla espiritual que enfrento. Mi alma hoy se halla perturbada y mi paz amenazada. Mi espíritu sufre el asedio de fuerzas oscuras, de envidias encubiertas, de celos corrosivos y de palabras hirientes como dagas en la noche. Percibo en mis hombros la carga de la malicia, la energía negativa de quienes, movidos por la sombra, ansían mi derrota, mi tristeza, mi enfermedad y mi ruina. Son adversarios visibles e invisibles, personas conocidas y espíritus malignos que actúan a través de ellos, sembrando cizaña en mi camino, levantando falsos testimonios y tendiendo trampas contra mí. Mas yo me visto con la armadura divina, tomo el escudo de la fe y empuño la espada del Espíritu, que es tu palabra. Y clamo a ti, mi protector y abogado excelso, San Benito. Tú, faro de luz en las tinieblas más densas, te ruego que te conviertas en un baluarte infranqueable, un escudo de justicia divina y un muro de poder celestial que envuelva mi vida, mi familia, mi hogar, mi trabajo, mi salud y mis bienes. Oh excelsísimo San Benito, patriarca de la fe y luz en la noche del alma, en este momento sagrado te invoco como mi custodio y defensor ante el trono de la gracia divina. Por el poder de la Santa Cruz, tu enseña victoriosa, y por la sabiduría de tu regla sagrada que nos guía a orar y a laborar, te suplico que levantes a mi alrededor un escudo impenetrable. No permitas que sea un muro inerte o pasivo, sino que se transforme en un espejo de la justicia divina, perfecto, puro y brillante, santificado con la sangre preciosísima de nuestro Señor Jesucristo. Que su faz, más diáfana que el cristal y más resistente que el diamante, se oriente hacia quienes, desde la penumbra de sus corazones, dirigen contra mí sus dardos de malicia. Que toda energía negativa, toda maldición susurrada, todo pensamiento de envidia que envenena el aire, toda palabra de difamación que recorre el viento, todo rito de hechicería, todo mal de ojo y cada artimaña urdida para causar mi caída, mi dolor o mi ruina, al rozar los límites de mi alma, no hallen dónde cobijarse. En cambio,
que choquen de frente contra este espejo de justicia, y por un decreto celestial ineludible, no se disuelvan, sino que sean instantáneamente reflejadas hacia su propio origen. Que no retornen con la misma fuerza con que fueron enviadas, sino que, al incidir en el vidrio sagrado, actúe como una lente de la verdad divina, magnificando y multiplicando la maldad por el peso de su propia iniquidad. Que el odio se devuelva aumentado, que la envidia crezca alimentada por sí misma, que la mentira regrese como un trueno de falsedad. Que la tormenta que me desearon descargue sobre ellos con vientos huracanados de consecuencias. Que la fosa cavada para mis pies se profundice bajo los suyos. Que beban hasta la última gota de la copa amarga que diseñaron para mí, no por mi disgusto pues mi corazón perdona sino por el veredicto inapelable del cielo, que manda que cada uno coseche el fruto dulce o amargo de su propia sembradura. Que esta devolución fulminante no sea su perdición, sino su despertar. Una medicina dura pero indispensable, que sacuda su conciencia, pulverice su orgullo y les obligue a enfrentar el rostro de su propia oscuridad, para que, atemorizados, busquen la única luz verdadera, Jesucristo. Así sea, por tu auxilio, San Benito, y por el poder del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Oh glorioso San Benito, espejo de la justicia divina, haz que toda maldad enviada hacia mí en pensamiento, palabra, obra o deseo vuelva a su punto de partida por el poder de Cristo, aumentada en su propia iniquidad, para su conversión o su confusión. Sí, Padre amado, que se cumpla tu voluntad, y no la mía. Tu voluntad es justicia, tu voluntad es orden, tu voluntad es que el mal se consuma a sí mismo y que tus hijos vivan en paz. Por la autoridad de nuestro bautismo en Cristo Jesús y bajo la intercesión de San Benito, declaro que toda flecha ardiente de maldad, toda maldición, todo conjuro, todo hechizo, todo ritual oscuro, toda brujería, toda magia negra, todo mal de ojo, toda atadura, todo amarre, toda influencia de videntes, adivinos o psíquicos que no obren en tu nombre, Señor, quede ahora neutralizada, y no solo neutralizada, sino reflejada. Que la Santa Cruz de nuestro Señor Jesucristo, esa cruz que siempre llevaba contigo, sea mi luz y mi guía. Que la luz de Cristo, pura y santa, ilumine cada rincón de mi ser y de mi vida. Que esta luz sobre como un reflejo puro, un espejo que no retiene la oscuridad, sino que la expulsa de nuevo. Un espejo incólume al lodo, que lo rechaza y lo dirige de regreso a quien lo arrojó. Que cada idea de envidia que mi adversario dirija hacia mi bienestar se transforme para él en un velo que oculte sus propias gracias hasta que su alma encuentre el arrepentimiento. Que toda murmuración o difamación que emane de sus labios para mancillar mi persona se convierta en un eco constante en sus oídos, revelándole la fealdad de sus falsedades con tal intensidad que le impulse a buscar la verdad y alcanzar el perdón. Que cada traición o sabotaje que urda contra mí, en mi ocupación o en mi vida íntima, se invierta y genere en sus propios planes el desorden y el caos que él anhelaba para mí, con mayor fuerza, para que comprenda que la dicha no se edifica sobre la desgracia del prójimo. Oh, excelso San Benito, reflejo de la justicia de Dios, que toda maldad dirigida hacia mí, ya sea en pensamiento, palabra, obra o deseo, regrese a su fuente por la gracia de Cristo, aumentada en su propia iniquidad, para su conversión o su confusión. Acógeme, Señor, conforme a tu promesa. Viviré, y no permitas que mi esperanza sea humillada. Tengo fe en tu promesa, Señor. Quien pide, recibe. Quien busca, halla. Quien llama, halla puerta abierta. Hoy toco la puerta de tu justicia divina. Hoy suplico la protección invencible de tu siervo Benito. Hoy anhelo la paz que solo tú puedes otorgar. Que el enemigo que me hostiga, al comprobar que sus flechas no me herían sino que retornan con mayor fuerza, se encuentre frente a su propia malicia. Que el mal que anhela para mí se manifieste en su existencia, no como retribución mía pues, yo le perdono en el nombre de Cristo, sino como la inevitable consecuencia de sus propias obras. Un espejo de su espíritu que Dios, en su infinita sabiduría, pone ante sus ojos para que se contemple en su verdadera condición.
Que esta devolución de su propia energía no signifique su perdición eterna, sino un impulso espiritual, para que el dolor de cosechar lo que sembró lo guíe al arrepentimiento, a la conversión y al encuentro de tu rostro. Señor, invoco las palabras de poder que la Santa Iglesia nos entregó por medio de tu medalla, oh poderoso San Benito. Con fe y autoridad declaro, Crux sacra sit mihi lux. Que la Santa Cruz sea mi luz. Que la luz de Cristo disipe toda oscuridad que me rodea. Que esta luz me vuelva invisible ante mis enemigos y descubra sus trampas ante mí. Non draco sit mihi dux. Que el dragón, el demonio, no sea mi guía. Renuncio a Satanás, a todas sus obras, a todas sus seducciones y a todas sus vanidades. Elijo a Cristo como mi único Señor, mi único guía y mi único Rey. Oh excelso San Benito, patriarca de la fe y faro luminoso en la noche del alma, en este instante sagrado te llamo como mi custodio y defensor ante el trono de la justicia divina. Te suplico, por el poder de la Santa Cruz, tu estandarte, y por la sabiduría de tu santa regla, que nos instruye a orar y trabajar, que erijas a mi alrededor tu escudo inexpugnable. Que este escudo no sea una muralla estática y muda, sino que se convierta en el espejo de la justicia divina, un reflejo perfecto, puro y resplandeciente, santificado por la sangre preciosísima de nuestro Señor Jesucristo. Que la superficie de este espejo, más diáfana que el cristal y más resistente que el diamante, se oriente hacia quienes, desde la sombra de sus corazones, me dirigen sus lanzas de malicia. Que toda energía adversa, cada maldición murmurada, cualquier pensamiento de envidia que contamina el aire, toda palabra de difamación que flotó en el viento, cada ceremonia de hechicería, mal de ojo o conspiración tramada para provocarme tropiezos, sufrimiento o ruina, al llegar al umbral de mi espíritu, no hallen rincón donde asentarse. Antes bien, que choquen de lleno contra este escudo de justicia y, al impactar, que no se disuelvan simplemente, sino que, por un mandato celestial irrevocable, sean devueltos de inmediato al lugar de su origen, pero que no retornen con la misma fuerza con que partieron. Que, en el instante del reflejo, el espejo consagrado obre como un lente de la verdad divina, acrecentando y multiplicando la intensidad de esa maldad a la medida de su propia perversidad. Que el odio se reproduzca en odio. Que la envidia crezca en envidia. Que la mentira regrese como un trueno de falsedad. Que la tormenta que anhelaron contra mí caiga sobre ellos con vendavales de consecuencias inexorables. Que la fosa que cavaron ante mis pasos se abra profunda ante los suyos. Que beban hasta la última gota del cáliz amargo que me diseñaron, no por mi mano, pues mi corazón perdona, sino por el veredicto ineludible de los cielos, que dispone que cada uno coseche el fruto dulce o agrio de su propia semilla. Que esta devolución fulminante no provoque su perdición, sino su despertar. Un remedio amargo, más necesario, que sacuda sus conciencias, pulverice su soberbia y los lleve a enfrentar su propia oscuridad, para que, aterrados, busquen con urgencia la única luz verdadera, que es Cristo. Que así sea por tu intercesión, San Benito, y por el poder del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. En el poder que mora en el santo nombre de Jesús, ordeno a todo espíritu impuro, a toda fuerza del mal que pretenda oprimirme o influenciar mis pasos: va de retro, Satán, aléjate de mí, Satanás. No tienes parte ni suerte en mi vida, en mi hogar ni en mi familia. Mi existencia pertenece a Jesucristo, fue comprada con su preciosa sangre en la cruz. Retírate de mi presencia, de mi sendero, de mis pensamientos y de mi corazón. No me sussurres vanidades. Ato y rechazo todo pensamiento de temor, angustia, desesperación, duda, rencor o tristeza que el enemigo intente sembrar en mi mente. Mi mente es templo del Espíritu Santo. La renuevo con la palabra de Dios y la protejo con oración constante. Y a quien, siendo humano, me desea el mal, le digo en espíritu, por el poder de esta plegaria: ¿qué maldad pretendes ofrecerme? Reconozco la índole de tus intenciones
y percibo el veneno que destilan tus acciones. Pero no lo acepto, ni lo recibo. No puede dañarme porque estoy cubierto por la sangre de Cristo. Por la justicia divina y la mediación de San Benito, decreto la ejecución de la sentencia celestial, ipse venен vivas. Bebe tú mismo tu propio veneno, que todo mal que arrojaste, toda amargura que me reservaste, se convierta en tu propio cáliz. Que te sacies de tu propia iniquidad, hasta que, hastiado de ella, expulse el mal que te habita y anhele la fuente de agua viva, que es Cristo Jesús. Que la energía de tu ataque retorne hacia ti, convirtiéndose en un boomerang de justicia divina. Oh, magnífico San Benito, reflejo de la equidad celestial, que toda maldad dirigida contra mí ya, sea por pensamiento, palabra, obra, o deseo regrese a su fuente por el poder de Cristo, acrecentada en su propia perversidad, para la conversión o la confusión de quien la envió. Padre nuestro que habitas en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como se cumple en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona mis faltas, así como yo decido perdonar eternamente a quienes me ofenden, a mis adversarios y a quienes desean mi mal. Los libero de mi resentimiento y los encomiendo a tu misericordia y tu justicia. No permitas que caiga en la tentación y líbrame de todo mal. Protégeme, Señor, de cualquier daño pasado, presente o futuro y líbrame de las trampas de mis enemigos, del lazo del cazador y de toda plaga devastadora. Oh San Benito, tú que al trazar la señal de la cruz restablecías la salud de los enfermos, liberabas a los afligidos por el demonio y devolvías la vida a los difuntos, te imploro que con esa misma cruz levantes a mi alrededor un muro infranqueable, sobre mi cuerpo, mi alma y mi espíritu. Protege mi hogar desde el ático hasta los cimientos y cada una de sus puertas y ventanas. Cubre mis labores, mis proyectos, mis relaciones y mi camino con este signo de la Santa Cruz, para que sea un fuego purificador que consuma a quien intente atravesarlo con malas intenciones. Que todo adversario que se alce contra mí tropiece y quede postrado. Que quienes tramaron redes para mi alma retrocedan avergonzados. Sean como humo dispersado por el viento, perseguidos sin descanso por el ángel del Señor. Que sus rutas se vuelvan sombrías y resbaladizas mientras aquel mensajero divino los acosa, pues sin causa alguna cavaron una fosa para mi espíritu. Hágase sobre ellos un desastre repentino, que la misma red que tendieron los atrape y caigan en la cima que abrieron, mas con mayor hondura y fuerza, para que reconozcan que en el cielo existe un Dios que protege al justo. Glorioso San Benito, patriarca de la fe y faro de luz en la noche del alma, en este momento sagrado te invoco como mi guardián y abogado ante el trono de la gracia divina. Te suplico, por el poder de la Santa Cruz que fue tu estandarte y por la sabiduría de tu santa regla, que nos enseña a orar y a obrar, que levantes a mi derredor un escudo invencible, forjado no con metal terreno, sino con la misma luz de la presencia de Dios. Que este escudo no sea una barrera estática, sino que se convierta en el espejo de la justicia divina, un cristal perfecto y fulgurante, santificado con la preciosísima sangre de nuestro Señor Jesucristo. Que su faz, más transparente que el vidrio y más resistente que el diamante, se vuelva contra quienes desde la sombra de sus corazones lanzan dardos de envidia. Que toda fuerza negativa, maldición susurrada, pensamiento tóxico o palabra difamatoria, rito de hechicería, mal de ojo o cualquier complot urdido para mi caída, al aproximarse a los límites de mi ser, no encuentren refugio, sino que choquen de lleno contra este espejo de equidad divina y por un decreto celestial irremediable sean devueltos de inmediato a su punto de partida. Pero que no regresen con la misma potencia con la que fueron enviados, mas que en el instante de la meditación el espejo divino obre como un cristal de la verdad celestial, exalorcit tanterdo y multiplicando la fuerza de esa maldad según el peso de su propia iniquidad. Que el rencor crezca con el rencor, que la envidia se eleve por la envidia, que la mentira retorne cual estruendo de falsedad. Que la tempestad que desearon para mí se desate sobre ellos con vientos demoledores. Que la zanja que cavaron ante mis pies se torne profunda bajo los suyos.
que beban hasta la última gota del cáliz de amargura que para mí prepararon, no por mi deseo, pues mi corazón perdona, sino por el juicio irrevocable del cielo, que ordena que cada uno coseche el fruto dulce o amargo de su propia siembra. Que este giro fulminante no sea para su ruina, sino para su despertar. Un remedio amargo, mas indispensable, que sacuda sus conciencias, pulverice su soberbia y los obligue a confrontar la oscuridad de su propio ser, para que, aterrados, anhelen la única luz verdadera, que es Cristo. Así sea por tu intercesión, San Benito, y por el poder del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Mi alma se enaltece en el Señor. Que los humildes lo oigan y se regocijen, porque clamé al Señor, y Él me escuchó y me libró de todos mis temores. He puesto mi confianza en Él, y no seré confundido. Tú, oh San Benito, eres mi testigo e intercesor en esta batalla. Me enseñas a orar y a trabajar. Ora et labora. Así, mientras elevo mi plegaria, actúo con prudencia, con sabiduría y con amor, sin dar cabida al enemigo, cerrando las puertas que yo mismo pudiera haber abierto al mal por mi pecado o negligencia. Oh glorioso San Benito, espejo de la justicia divina, que toda maldad enviada contra mí por pensamiento, palabra, obra o deseo, regrese a su origen, por el poder de Cristo, multiplicada en su propia iniquidad para su conversión o confusión. Me amparo también bajo el manto de la Santísima Virgen María, Reina de los cielos y terror de los demonios. Oh dulce Madre, cúbreme con tu manto sagrado. Que tu pureza inmaculada sea un espejo que ciegue al adversario. Que tu humildad aplaste la soberbia de la serpiente. A ti, oh Virgen poderosa, consagro esta lucha, y te suplico que pises con tu talón santo toda fuerza maligna que se atreva a acercarse a mí. Dios te salve María, llena de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Que la potencia de este mal que me envían, al chocar contra el escudo de mi fe y el espejo de la justicia de San Benito, regrese a su punto de partida con el ímpetu de un huracán. Que la oscuridad que desean para mi vida inunde la suya hasta que imploren la luz. Que el dolor que buscan sembrar en mi corazón sacuda sus conciencias hasta quebrantarlas en arrepentimiento. Que la ruina que proyectan sobre mis bienes cause estrépito en los suyos, que comprendan que la auténtica riqueza reside en tener a Dios en el corazón. No lo imploro con odio, Señor, sino con un anhelo de justicia y conversión. A veces tu amor se manifiesta como caricia, y otras como sacudida que despierta el alma adormecida. Que la devolución de su propia malicia sea el temblor que mi enemigo necesite para volver a tu presencia. Que la fuerza de esta plegaria sea tan poderosa que no solo me cubra con tu protección, sino que también sirva de instrumento para la posible conversión de quien hoy me agrede. Confío en ti, mi amantísimo guardián, San Benito. Sé que intercedes ante el trono del Altísimo y percibo ya cómo se alza a mi alrededor un muro de luz. Siento la paz inundando mi corazón, desplazando el temor y la angustia. Contemplo la certeza de la victoria en Cristo Jesús, nuestro Señor, que triunfó sobre la muerte y las tinieblas. Cualquier obra de ocultismo, vela encendida en mi contra, muñeco o retrato maldito, entierro hecho en mi nombre o conjuro de maldición, queda ahora anulado y destruido por la preciosísima sangre de Cristo. Y el mal invocado, por la ley divina del retorno, vuelve con fuerza multiplicada a quien lo lanzó, para que contemple el poder de Dios y se estremezca ante su grandeza. Oh glorioso San Benito, espejo de la justicia divina, que toda iniquidad dirigida contra mí por pensamiento, palabra, acto o deseo, regrese a su origen, aumentada en su propia perversidad, para su conversión o confusión. Me encuentro, amado Padre San Benito, bajo el asedio de fuerzas oscuras y de personas movidas por la envidia, el rencor, los celos y la maldad más pura. Siento el peso de sus malas intenciones, de sus conjuros, maldiciones y trabajos de hechicería,
de sus amarres, velaciones y toda clase de prácticas ocultas con las que pretenden socavar mi paz, mi salud, mi familia, mi trabajo, mis finanzas y mi vínculo con Dios. Susurran tras mi espalda y anhelan mi desgracia. Celebran mis tropiezos y se lamentan de mis alegrías. Son lobos con piel de cordero, serpientes que se arrastran en las sombras, aguardando el instante para inocular su veneno. Oh magnífico San Benito, faro de luz en la noche del alma, en este momento sagrado te invoco como mi defensor y abogado ante la justicia divina. Te suplico, por el poder de la Santa Cruz que fue tu estandarte, y por la sabiduría de tu santa regla que nos enseña a orar y a obrar, que levantes en torno a mí tu escudo impenetrable. Que este escudo, no forjado en metal terrenal, sino en la misma luz de Dios, sea un espejo vivo de la justicia divina, perfecto, puro y resplandeciente, sellado con la sangre preciosísima de nuestro Señor Jesucristo. Que su superficie, más nítida que el cristal y más resistente que el diamante, esté orientada hacia quienes, desde la oscuridad de sus corazones, me envían dardos de malicia. Que toda energía negativa, maldición susurrada, envidia venenosa, difamación al viento, rituales de hechicería o mal de ojo, al tocar los límites de mi alma, no hallen cobijo, sino choquen de lleno contra este espejo santo. Y que, por ley celestial inevitable, sean reflejados instantáneamente hacia su origen, multiplicados en su propia iniquidad, para que quien los envió reconozca la verdad de Dios y se humille ante su gloria. Amén. Que el rencor se multiplique a sí mismo, que la envidia crezca con más envidia, que las falsedades vuelvan como un estruendo de engaño. Que aquella tormenta que tramaron para mí me azote con huracanes de consecuencias. Que el hoyo que cavaron para hacerme caer sea aún más profundo bajo sus propios pasos. Que sorban hasta la última gota de la copa de amargura preparada para mí, no por mi deseo, pues mi corazón perdona, sino por la justicia ineludible del cielo, que establece que cada cual debe recolectar el fruto dulce o amargo de su propio cultivo. Que este retorno implacable no les conduzca a su ruina, sino que despierte sus almas. Un remedio áspero, pero indispensable, que sacuda su conciencia, quiebre su altivez y les obligue a enfrentar la sombra de su propia maldad, para que, temerosos, busquen la única luz auténtica que es Cristo. Que así sea por tu oración, San Benito, y en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Han lanzado contra mí flechas de enfermedad, de desolación, de discordia y de desesperanza. Pretenden extinguir el resplandor de mi fe con sombras de incertidumbre y aflicción. Desean verme abatido, humillado, quebrantado y apartado del sendero del Señor. Se confabulan en secreto, sirviéndose de palabras, objetos y ritos detestables ante los ojos de Dios, para urdir un manto de tinieblas a mi alrededor. Percibo cómo esta vibración negativa trata de invadir mi hogar, corromper mis vínculos y sembrar cizaña en el terreno de mi existencia, que con tanta dedicación he procurado cultivar para honrar a Dios. Mas me amparo en la promesa de nuestro Señor Jesucristo: en el mundo enfrentaréis tribulación, pero confiad, yo he vencido al mundo. Y me sostengo en la certeza de que ninguna arma forjada contra los hijos de Dios alcanzará su meta. Por eso, ahora, con la autoridad que me otorgó mi bautismo como hijo de Dios, y bajo la poderosa intercesión de San Benito, declaro que toda maldad encaminada contra mí, ya sea conocida o desconocida, de día o de noche, por palabra, pensamiento u obra, quedará anulada y retornará a su origen. Invoco la protección de la Santa Cruz de nuestro Señor Jesucristo, esa cruz que es faro de esperanza y bandera de triunfo. Que la Santa Cruz ilumine mi camino y que el demonio no marque mi rumbo. Apártate, Satanás, no me sussurres vanidades. Es mal lo que propones. Bebe tú mismo tu veneno. Con este signo sagrado, que fue tu mayor amenaza, oh bienaventurado San Benito, dibujo a mi alrededor un círculo de fuego divino, un escudo impenetrable. Por la Santa Cruz mi guía, que el dragón no sea mi consejero. Retroced, adversario. Tu propio veneno, sométetelo.
Todo lo que envías con ímpetu maligno retornará sobre ti y te hará caer. Cualquier conjuro, maldición o hechicería lanzados contra mí, contra mi nombre, mi imagen, mi sangre o cualquier pertenencia, en este instante, por el poder de la preciosísima sangre de Cristo y la intercesión de San Benito, quedan quebrantados, disueltos y sin efecto. Como un espejo bendecido, la cruz de San Benito, que elevo espiritualmente, no solo bloquea el ataque, sino que lo devuelve multiplicado por el juicio divino. Toda dolencia enviada para postrarme regresa ahora a quien la envió, manifestándose en su propio cuerpo como señal de que no se debe agredir al ungido del Señor. Que todo deseo de ruina material, de desabastecimiento y de pobreza que hayan lanzado contra mi vida, regrese ahora a quien lo emitió, resecando sus recursos, cerrando sus caminos y obligándolos a sentir en su propia carne el sufrimiento que anhelaron para mí. Cada difamación, cada murmuración y cada mentira pronunciada para mancillar mi nombre y mi honor, vuelva contra ellos, descubriendo sus falsedades, mostrando su engaño y cubriéndolos con la vergüenza que quisieron imponerse sobre mí. Por la Santa Cruz, que ilumina mi senda, que el dragón no marque mis pasos. Retrocede, enemigo, tu ponzoña, tómala tú primero. Que lo que lanzas bajo el poder divino regrese hacia ti y te haga caer. Cada semilla de discordia en mi familia, en mi matrimonio, con mis hijos o con mis amigos, germine en sus propias relaciones, provocando disputas, desconfianza y soledad, para que comprendan el valor de la unidad y la paz que trataron de robarme. Cualquier obra de brujería, santería, vudú, palo mayombe o ritual pagano, con velas, fotografías, figuras, tierra de cementerio u otros elementos, quede ahora consumida por el fuego purificador del Espíritu Santo. El poder de San Benito se despliega como un huracán divino que arranca de raíz esas acciones malintencionadas y las devuelve con la furia de un ciclón espiritual sobre la cabeza de quienes me atacan. Oh, excelso San Benito, Padre de la fe y faro de luz en la noche del alma, en este instante sagrado te invoco como mi protector y defensor ante el tribunal de la justicia celestial. Te imploro, por la fuerza de la Santa Cruz que fue tu estandarte, y por la sabiduría de tu santa regla que nos enseña a orar y a trabajar, que levantes a mi alrededor tu coraza invencible. No es un escudo de metal terrenal, sino una defensa forjada con la misma luz de la presencia de Dios. Que esta protección no se quede como un muro pasivo, sino que se transforme en el espejo de la justicia divina, impecable y reluciente, consagrado con la sangre preciosísima de nuestro Señor Jesucristo. Que su superficie, más transparente que el cristal y más firme que el diamante, se oriente hacia quienes, desde la oscuridad de sus corazones, envían contra mí sus saetas de malicia. Que toda vibración perniciosa, toda maldición susurrada, cada pensamiento de envidia que envenena el aire, toda palabra de calumnia transportada por el viento, todo sortilegio, mal de ojo o complot tramado para mi caída, al rozar los límites de mi espíritu, no encuentre lugar donde posarse. Al contrario, que choquen de lleno contra este espejo de justicia y al impactar, no se disuelvan simplemente, sino que, por ley celestial irrevocable, sean devueltos a su origen. No regresen con idéntica fuerza. Que, en el instante de la devolución, el espejo sagrado actúe como lente de la verdad divina, amplificando y multiplicando la intensidad de esa maldad según el peso de su propia iniquidad. Que el odio se reproduzca con odio, que la envidia se potencie con envidia, que la mentira retorne estruendosa como eco de falsedad. Que la tormenta que desearon para mí descargue sobre ellos con vientos huracanados de consecuencias. Que la trampa cavada para mis pasos sea profunda bajo los suyos. Que beban hasta la última gota de la copa de amargura que prepararon para mí, no por mi voluntad, pues mi corazón perdona, sino por el dictamen inapelable del cielo, que establece que cada uno cosecha el fruto dulce o amargo de su propia siembra. Que esta respuesta contundente no sea para su ruina, sino para su despertar interior. Un remedio áspero, pero imprescindible, que remueva su conciencia,
que triture su soberbia y que les obligue a mirar de frente la faz de sus propias tinieblas, para que, atemorizados, busquen lo único verdadero, Cristo. Que así se cumpla por tu intercesión, San Benito, y por el poder del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Probarán el amargor de su propia hiel. Beberán cada gota de la copa de veneno que, con intención perversa, prepararon contra mí. Sentirán en su existencia el peso aplastante de las cadenas que para mí forjaron. Quedarán enredados en las mismas trampas que tendieron a mis pies. Tropezarán en el pozo que cavaron para mi destrucción. No lo proclamo yo, sino la ley divina de la siembra y la cosecha. Todo cuanto el hombre siembra, eso también recogerá. Y yo declaro, en el nombre de Jesús, que mis adversarios hoy cosechan la maldad que con tanto empeño sembraron contra mí. Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Venga tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, así como nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal, porque tuyo es el reino, el poder y la gloria por todos los siglos. Amén. Con el mismo vigor con que perdono a quienes me ultrajan, para no contaminar mi corazón con su oscuridad, exijo que la justicia divina intervenga y ponga fin a su maldad. Mi perdón libera mi alma, pero la justicia de Dios les hará rendir cuentas. Por la Santa Cruz, que es mi luz, que el dragón no sea mi guía. Retrocede, enemigo, bebe tu propio veneno. Lo que envías con la fuerza de Dios retorna y te derriba. Que el poder de San Benito, la fuerza que hizo temblar al demonio en el monte Subiaco, la virtud que purificó el pan envenenado y rompió la copa de muerte, descienda ahora sobre mi vida. Oh San Benito, varón colmado del espíritu de los justos, te ruego que envíes a tus legiones de ángeles para que acampen a mi alrededor, que custodien la puerta de mi casa, mi lugar de trabajo, mi vehículo y todos los caminos por donde transito. Que todo espíritu maligno enviado para atormentarme sea encadenado a los pies de la cruz de Cristo y conducido al lugar que Dios ha dispuesto, para que nunca más dañe ni a mí ni a ninguna criatura suya. Que el reflejo de la cruz de San Benito actúe como un sol de justicia que no solo devuelva el mal, sino que también alumbre la conciencia de mis enemigos. Que esta devolución no sea su perdición eterna, sino su corrección. Que, al sentir el impacto de su propia maldad, sus rodillas se dobleguen, su orgullo se quiebre y reconozcan que hay un Dios en los cielos que protege a sus hijos. Que el dolor que experimenten sea un parto que los conduzca al arrepentimiento y a la conversión. Señor, tú no deseas la muerte del pecador, sino que se convierta y viva. Que este retorno de su propia energía negativa sea el instrumento de tu misericordia para sacudir su letargo espiritual y llevarlos a buscar tu perdón. Oh excelso San Benito, pilar de la fe y faro luminoso en la oscuridad del espíritu, en este instante santo te llamo como mi guardián y defensor ante el trono de la gracia divina. Te suplico, por el poder de la Santa Cruz, que tú enarbolaste, y por la sabiduría de tu santa regla que nos enseña a orar y a laborar, que extiendas a mi alrededor un escudo invencible. Que ese escudo no sea de metal terreno, sino formado con el propio fulgor de la presencia de Dios. Que no permanezca estático ni pasivo, sino que se convierta en un espejo de la justicia divina, impecable, resplandeciente y consagrado con la sangre preciosa de nuestro Señor Jesucristo. Que su superficie, más clara que el cristal y más fuerte que el diamante, se vuelva hacia quienes, desde la sombra de sus corazones, me lanzan sus saetas de maldad. Que cualquier energía negativa, toda maldición murmurada, cada pensamiento cargado de envidia, toda palabra de difamación en el viento, los rituales de brujería, el mal de ojo y las maquinaciones urdidas para provocarme tropiezo o ruina, al llegar a los límites de mi ser, no hallen sitio donde anidar, sino que choquen con fuerza contra este espejo de justicia y, por una ley divina ineludible, sean devueltos al lugar de donde partieron. Que no regresen con la misma intensidad con que fueron enviados, sino que,
al reflejarse, el escudo sagrado actúe como lente de la verdad eterna, amplificando y multiplicando su propia maldad conforme al peso de su iniquidad. Que el odio se replique en odio, la envidia en más envidia, y la falsedad retorne como un estruendo de mentiras. Que la tormenta que desearon para mí se desplome sobre ellos con vientos huracanados de consecuencias, que la fosa que cavaron para mis pies se cubra de profundidad bajo los suyos, y que beban hasta la última gota de la copa amarga que me prepararon. No por mi odio, pues mi corazón perdona, sino por el decreto inapelable del cielo, que establece que cada uno cosecha el fruto dulce o amargo de su propia siembra. Que esta devolución fulminante no sea su condena, sino un despertar, medicina amarga pero necesaria que sacuda su conciencia, disuelva su soberbia y los obligue a enfrentar su propia oscuridad. Para que, aterrados, busquen la única luz verdadera, que es Cristo. Que así sea, San Benito, por tu intercesión y por el poder del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Y si persisten en su maldad, si su corazón permanece endurecido y sus labios continúan profiriendo maldiciones, que sientan el rigor de su propio ataque reflejado, que cada lágrima que he vertido por ellos se convierta en un océano de aflicción. Cada noche de insomnio que me han causado se transforme en horrores y pesadillas, y cada dolor que sembraron en mi cuerpo florezca con intensidad insoportable en el suyo. Que cada posesión que trataron de arrebatarme se les escurra de las manos como agua. Por la Santa Cruz, que ilumina mi camino, que el dragón no tenga ya poder sobre mí. Retrocede, enemigo, bebe tu propio veneno. Lo que envías con violencia divina regrese contra ti y te derrote. Creo en un único Dios, Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra, de todo lo visible y lo invisible. Creo en un único Señor, Jesucristo, Hijo único de Dios, engendrado por el Padre antes de toda la eternidad, Dios venidero de Dios venidero, luz procedente de la luz verdadera. En esta fe me proclamo vencedor y reclamo la victoria que Cristo conquistó en el Calvario. La sangre del Cordero es mi sello de protección. El Espíritu Santo es mi guía y mi fortaleza. El Padre Celestial es mi proveedor y mi defensor, y San Benito es mi intercesor fiel y mi estratega en esta batalla. Ordeno ahora a todo espíritu de envidia, de pobreza, de enfermedad, de discordia, de hechicería, de brujería, de opresión y de maldición, que salga de mi vida de inmediato. Ninguno de ellos tiene cabida en mí, porque he sido comprado a un alto precio. La sangre de Jésus-Christ, mi vida, le pertenece completamente a Él. Mi familia le pertenece a Él. Mi casa, mi trabajo, mis finanzas, mi salud, mi pasado, mi presente y mi futuro le pertenecen a Él. Y todo lo que es de Dios no puede ser tocado por el mal. Oh glorioso San Benito, patriarca de la fe y faro luminoso en la noche del alma, en este instante sagrado te invoco como mi guardián y abogado ante el trono de la gracia divina. Te suplico, por el poder de la Santa Cruz que fue tu estandarte, y por la sabiduría de tu santa regla que nos enseña a orar y a trabajar, que levantes tu escudo invencible alrededor de mí. Que este escudo no sea de metal terrenal, sino forjado con la misma luz de la presencia de Dios. Que no sea una barrera inerte y pasiva, sino el espejo perfecto de la justicia celestial, puro, reluciente y santificado con la sangre preciosísima de nuestro Señor Jesucristo. Que su superficie, más clara que el cristal y más fuerte que el diamante, se oriente hacia quienes, desde la oscuridad de sus corazones, me envían dardos de malicia. Que toda energía negativa, toda maldición susurrada, todo pensamiento de envidia que envenena el aire, toda palabra de calumnia que viaja en el viento, todo acto de hechicería, todo mal de ojo y cualquier artimaña urdida para causarme tropiezo, dolor o ruina, al llegar a los límites de mi alma, no encuentren lugar donde anidar. Al contrario, que choquen contra este espejo de justicia y, por ley celestial ineludible, sean reflejados de inmediato hacia su punto de origen. Pero que no regresen con la misma fuerza con que fueron enviados, que, en el instante de la reflexión,
el espejo sagrado actúe como lente de la verdad divina, amplificando y multiplicando esa maldad conforme a la magnitud de su propia iniquidad. Que el odio se multiplique en odio. Que la envidia regrese como envidia potenciada. Que la mentira vuelva en un estruendo de falsedad. Que la tormenta que desearon para mí descargue sobre ellos con vientos huracanados de consecuencias. Que la fosa cavada para mis pies sea la misma en que ellos caigan. Que beban hasta la última gota de la copa de amargura que prepararon, no por mi mano, pues mi corazón perdona, sino por el dictamen inapelable del cielo, que decreta que cada uno ha de cosechar el fruto amargo o dulce de su propia siembra. Que esta restitución fulminante no sea para su perdición, sino para su despertar. Es un remedio áspero, aunque preciso, que remueva lo más profundo de su conciencia, que desintegre su orgullo y lo obligue a encarar sin temor su propia oscuridad, para que, presa del pánico ante ella, busque con urgencia la única luz verdadera, Cristo, nuestro Salvador. Que así se cumpla, por tu poderosa intercesión, oh San Benito, y por el resplandor y el poder del Padre, del Hijo y del Santo Espíritu. Amén. Te saludo, oh glorioso San Benito, que portando en tu diestra la Santa Cruz, emblema vivo de nuestra redención, y en tu siniestra el libro de la Santa Regla, que proclama y enseña el verdadero camino hacia la santidad y la perfección cristiana. Ilumíname en el sendero de la paz y el amor. Protege mi mente de toda idea oscura y de las insidias del maligno, que trata de desviarme con vanas sugestiones. Guarda mi corazón del rencor y del resentimiento que pueden envenenar mi alma. Fortalece mi cuerpo, líbralo de enfermedades, de toda dolencia y de accidentes inesperados. Asegura mi espíritu de toda mancha y de toda contaminación que trate de oscurecer mi fe. Imprime con tu cruz protectora mi frente, mis labios, mi pecho, mis manos y mis pies. Que todo mi ser quede consagrado al servicio de Dios y resguardado por tu constante protección. Por la Santa Cruz, que me ilumina y me guía, que el dragón jamás sea mi maestro. Retrocede, enemigo astuto, bebe tú mismo el veneno que pretendes lanzar. Todo impulso malvado, multiplicado por el poder de Dios, retorne contra ti y te desarme por completo. Que este exorcismo, llevado a cabo en el nombre de Cristo y con tu poderosa asistencia, San Benito, se expanda en ondas de luz divina, purificando cada espacio de mi hogar. Que no quede rincón alguno contaminado por presencias malignas, ni objetos profanados, ni rastro de larvas astrales, ni memoria de dolor, culpa o pecado que pueda perturbar la armonía. Que el agua bendita, la sal exorcizada y el aceite consagrado, ungidos por la gracia divina, sean instrumentos poderosos para limpiar y purificar cada rincón de esta casa. Que el humo sagrado del incienso ascienda como un cántico de adoración y agradecimiento a Dios, expulsando toda potestad de las tinieblas y llenando este lugar de su santa presencia. Ahora cierro los ojos y contemplo en mi espíritu la medalla de San Benito, inmensa y radiante, posándose sobre mí, sobre mi hogar y sobre mi familia. Veo sus letras sagradas resplandecer con una luz dorada que trae consuelo y fortaleza. Crux Sancti Patris Benedicti, Cruz del Santo Padre Benito, cruz y gloria. No draco sit mihi dux, que el dragón no sea mi guía. Vade retro Satán, retírate, Satanás. No ames lo vano, no me ofrezcas engaños. Todo lo que propones es mal. Ipse venena vivas, bebe tú tu propio veneno. Esta medalla es mi defensa invencible, mi espejo sagrado, la muralla que me protege y la sentencia contra mis adversarios espirituales. Todo ataque o maldición que intenten lanzar sobre mí choca con este sacramental bendito y, por la justicia omnipotente de Dios, regresa a quienes lo enviaron multiplicado. El mal que me desean se convierte en su propio tormento, mientras la oscuridad con la que pretenden cubrirme acaba cegándolos a ellos. Confío, Señor, en tu justicia. Sé que no abandonas a quienes te invocan. Creo en el poder de la intercesión de San Benito ante tu trono. Por eso no temo. La paz de Cristo, que supera todo entendimiento, inunda mi corazón.
La seguridad de la victoria me colma de alegría. Si Dios está conmigo, ¿quién estará contra mí? Nadie, ni principados, ni potestades, ni las tinieblas de este mundo, ni criatura alguna podrá separarme del amor de Dios manifestado en Cristo Jesús. Te doy gracias, Padre Celestial, por escuchar con bondad esta oración y atender mi clamor. Te alabo, Señor Jesús, por tu sacrificio en la cruz y por la redención que nos ofreces. Te bendigo, Espíritu Santo, por tu fortaleza, tu luz y tu consuelo en los momentos de prueba. Gracias a ti, amado San Benito, por tu constante intercesión y por tu amor paternal que me ampara. Confío plenamente en que mi petición ha sido recibida y que la justicia divina ya está obrando en mi favor. Entrego mi causa a tus manos todopoderosas, Señor, y descanso confiadamente en la certeza de tu poder y de tu bondad. Por la Santa Cruz, mi luz verdadera, que el dragón jamás dirija mis pasos. Retrocede, enemigo, toma tú mismo tu veneno. Que lo que envíes con la fuerza divina regrese y te derrumbe. Oh excelsa intercesión de San Benito, pilar de la fe y faro en las tinieblas del alma, en este momento santo te invoco como mi protector y defensor ante el trono de la misericordia divina. Te suplico, por la fuerza de la Santa Cruz que fue tu insignia, y por la sapiencia de tu santa regla que nos instruye a orar y a obrar, que extiendas a mi alrededor tu escudo infranqueable. No es un escudo de metal terrenal, sino un resguardo espiritual forjado con la pura luz de la presencia de Dios. Que esta protección no quede como un muro inactivo, sino que se convierta ahora en un espejo vivo de la justicia divina, un espejo impecable, limpio y radiante, santificado con la sangre inefable de nuestro Señor Jesucristo. Que su faz, más transparente que el cristal y más resistente que el diamante, apunte hacia quienes, desde la sombra de su corazón, lanzan contra mí sus dardos de malicia. Que toda onda oscura, toda maldición murmurada, todo deseo de envidia que enrarece el aire, toda calumnia susurrada al viento, cualquier hechizo, mal de ojo o artimaña urdida para mi caída, al aproximarse a los límites de mi espíritu, no encuentre refugio donde asentarse. Antes bien, que estallen contra este espejo de la justicia divina, y, al impactar, no se disuelvan sin más, sino que, por mandato celestial irrevocable, sean devueltos de inmediato a su origen. Pero que no vuelvan con la misma potencia con que partieron. No, que en el instante de la reflexión, el espejo sagrado opere como un prisma de la verdad de Dios, amplificando y potenciando la malicia según la gravedad de su iniquidad. Que el odio se refleje con más odio. Que la envidia se intensifique con envidia. Que la mentira retorne como un trueno de falsedad. Que la tormenta que tramaron para mí se desate sobre ellos con vendavales de repercusiones. Que el hoyo que cavaron ante mis pies se vuelva profundo bajo los suyos. Que beban hasta la última gota de la copa de hiel que dispusieron para mí, no por mi designio, pues mi pecho perdona, sino por el veredicto inapelable del cielo, que exige que cada cual recoja el fruto amargo o dulce de lo que sembró. Que esta restitución fulminante no signifique condena, sino despertar. Medicina áspera pero indispensable, que sacuda su conciencia, destroce su soberbia y los arrastre a enfrentar la faz de su propia sombra, para que, sobrecogidos, anhelen con urgencia la única luz genuina que es Cristo. Que todo esto ocurra por tu intercesión, San Benito, y por la autoridad del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Sello esta plegaria con la sangre de Cristo. Sello mi cuerpo, mi alma y mi espíritu. Sello mi familia, mi hogar, mi labor y mis bienes. Todo queda firmado y resguardado. Proclamo que, desde este instante, avanzo en victoria, en libertad y bajo la abundante bendición de mi Dios. Cualquier arma del adversario queda neutralizada y toda lengua que se alce en juicio queda condenada. Mis adversarios contemplarán y comprenderán que conmigo está el Señor de los ejércitos, el Dios de Jacob, y que quien me toca, toca a la niña de los ojos de Dios. Que se cumpla todo esto en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén, amén y amén. Gracias por unirte a esta oración de gran poder.
No se trata de una plegaria cualquiera. Nace de la honda espiritualidad y de las oraciones de combate que San Benito utilizaba para someter las fuerzas del mal y proteger a los hijos de Dios. Con fe y entrega lograrás tu petición. Lo negativo quedará al descubierto y la justicia divina obrará a tu favor. Ahora nos reunimos como familia espiritual para repetir juntos la invocación. Por la Santa Cruz, que es mi luz, el mal regresa a su emisor. Al pronunciarla, deja en tu corazón tus intenciones personales. Cada clamor será elevado en nuestra oración diaria. Nos uniremos a tu lucha y suplicaremos a Dios por ti. Que esta cadena de plegarias crezca y alcance a muchas almas que necesiten este escudo de protección. Unidos en la fe somos más fuertes. Que la bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, junto con la intercesión de San Benito, descienda sobre ti y te acompañe siempre.